Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semuanya, kembali lagi di channel hari-hariku. Kali ini saya mau ini ya, pergi. La haula wala quwwata illa billah. Astagfirullah. Teman-teman, mau dilanjutin ininya. Tadi kan karena ada angin, ada debu, terus ada petir juga ya waktu itu. Jadinya sekarang mau pergi jam berapa? Subscribe YouTube channelnya Ratu Zainab ya guys. Promo ya. Ada iya lah. Nebeng. Mohon maaf ya waktu tadi pembukaan karena ada angin, ada petir juga, ada gemuruhan kayak gitu, jadi kaget saya sampai ucapkan la haula wala quwwata illa billah. Itu benar-benar saya kaget ya, tanpa disengaja pas saya mau pergi langsung ada angin, jadi ditunda ya. Jadi sekarang jam 9 baru mau pergi. Tadi waktu itu kan pas abis maghrib ya, karena angin debu kayak gitu, jadi kita ditunda Nah sekarang baru mau berangkat sama teman-teman ini. Ikuti kita terus ya guys. Ikuti kita ya. Kita mau cari sopa. Ya. Ya guys. Cil mau bawa itu enggak? Air enggak? Kita udah nyampe ke tempat kanab ya, ke tempat sofa. Waktu ini di sini Cak ini ya, akhir ini. Sama deh. Bukan emang. Masih ada sopanya itu, Cek. Ini warna ini masuk juga di saya, cuman kan harus sama ini lain lagi ya. Iya. Ini satu ya. Iya, ini bagus. Ini bagus ya, Cek ya. Yang itu kan mirip kayak gini. Iya, mirip-mirip kayak ini. Ini kan masuk di ruangan saya. Bagus warna ini, Cek ya. Iya, nggak kotor. Hai guys, lu mau main apa? Lihat-lihat aja dulu, tapi emang yang pas ukurannya ini ya. Iya. Waktu itu kan udah Tapi meter ini ya. iya, tapi ini bawahnya. Oh, ini mah bukan kain, Cek. Berarti ini bisa kurang. Kemarin kan 2100 katanya ya. Kan bawahnya kain kemarin mah, ini mah bukan. Nah, kita lihat-lihat apa. Waktu kemarin juga pinggiran ini loh. Sah? Yang di enggak seperti, tapi ini kayak kelihatan kayak buruk gitu loh, Cok. Tapi itu ada terabijanya kayak. Ini kanab, masya Allah, tabarakallah, bagus-bagus ya. Kalau ini mah mau yang ini, mau yang itu. Kita lagi di apa namanya, lagi di kafe. Sebelah mana, Cek? Sebelah sana aja. Sini? Mending sebelah sana. Lagi di Starbucks, kita beli minuman, beli yang segar-segar. Ini temen lagi nunggu itu pesanan. Ini lagi cari tempat ini. Lagi cari tempat kita. Nah, Hai guys. hai gas. Nah, gas yang 3 Tadi kilo kita ya. mau ngopi dulu guys. Iya, Kita mau ngopi. Tadinya kan mau ke kafe, cuma kafenya nggak Katanya boleh. tutup, nggak boleh. Yang ada muasal bisa nggak boleh. Ya bisa, jadi ini Starbucks kita pesen. Kita lagi nunggu pesanannya ya.
Oh aku sih gitu. Nggak apa-apa Ce. Nggak apa, aku juga suka chat day kayak gitu. Sok chat day. Tak. Chatting day. Aduh ini teh mata kemananya. Tak, miluan. Aduh ini Sofi hari-hariku nih. Kita mau ngopi. Ini ya. Ratu Zainab. Oh iya ini Sofi hari-hariku ini Jangan Ratu Zainab. lupa like, comment, share, dan subscribe Komen Ratu Zainab dan- and Sofi hari-hariku. Yes. Udah? Ini kita mejannya udah. Cantik ya. Cuk, gue naik lagi badan aja. Ya bener. Halo ya Bandung tak? Sekali ya Sabaya. Ada Sabaya, bukan Sabaya, ada ibu-ibu. Ngaku Sabaya. Nah, Kenapa nggak disimpan aja? disimpan di mana? Tadi di sendiri. Aduh, jatuh ke aku. Belum 5 menit loh. Lu udah on. Iya, udah lah. Mau penutupan biasa. Nah, teman-teman, jangan lupa ya like, comment, share, dan subscribe-nya. Jangan bosen-bosen tonton terus video saya yang selanjutnya ya. Iya, cari juga ya YouTube channelnya Ratu Zainab. Jadi Ratu tulisannya Ratu Zainab, pakai Z iya. I A Iya, ini Hanyusun. Zainab. Bukan Sofi hari-hariku. udah pasti cuma. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you in next video.